Viens. T'as vu? Elle est énervée, hein. C'est dangereux comme machine, hein. T'es à l'aise en fait dessus, c'est... Bah forcément. C'est mon premier gros. Ah par contre il y a un virage, il est vicieux là-bas. Là-bas t'as vu celui qui fait comme ça là? Je me suis dit putain il va mourir. C'est des motos de fou. On va mourir hein. Ah ouais,
rigolo, hein. Tu veux faire quoi? Soit on repasse par là et on remonte là, soit on refait la même route.